Bienvenidos a mi canal. Este mes os traigo una sorpresa. Va a ser el mes del terror, del horror, de los clásicos. Esos libros que hay que leerse, ¿sí? Tener en cuenta que muchas de las películas, muchos de los libros que estáis leyendo hoy en día, que vienen de terror, misterio, maman directamente de los clásicos. Vamos a leer un trozo de una de mis obras favoritas y uno de mis autores favoritos. Edgar Allan Poe, claro. Todo el mundo conoce o ha escuchado hablar de los clásicos, ¿no? El corazón delator y todos estos. Los tienes representados en películas, en cortos, de muchas maneras. Hay que leerse estos clásicos. Son verdaderas obras de la literatura. No solamente escribía del horror y del terror, también escribía policiales, escribía sátiras políticas, realmente escribía un poquito de todo, escribía poesía también muy hermosa. Él juega mucho con la necrofilia y con la muerte. Trabaja mucho lo que es la psicología humana, te coloca en ambientes, en momentos, en escenas que realmente te hacen pensar en cómo podrías actuar, en cómo podrías gestionar si tú estuvieras en esa situación, ¿no? ¿Cómo realizarías? Entonces, os voy a leer un poquito, solo un poco. Estoy segura de que os va a encantar y vais a pedir más, fijo. Hay diferentes editoriales que tienen una recopilación de todos los cuentos o de todos los relatos de Edgar Allan Poe. A mí me gusta mucho esta, ya que el ilustrador Benjamin Lancôme es uno de mis favoritos. Como podéis ver, las ilustraciones son sombrías, van muy acorde con el libro en sí. Esta, por ejemplo, como podéis ver, las páginas son en blanco y negro, es una letra muy linda, la encuadernación es preciosa, realmente es un libro muy lindo. Como podéis ver, hay pequeñas siluetas, pequeñas imágenes. Me gustaría que pudierais verlo, aquí la presentación en negro, pequeños detalles. Es, es un libro que a mí me gusta. Tengo muchos libros de este ilustrador, porque realmente me gustan estos detallitos que tiene, esta oscuridad que como podéis ver está en todo el libro. Aquí podéis ver, por ejemplo, los retratos. En lugar de poner fotos, poner retratos hechos por Benjamin Lancôme también. Ahí tenéis el de Edgar Allan Poe. Algo que me gusta de este libro, como podéis ver, tiene partes en blanco, partes en negro. Está muy cuidado todos los detalles y también incluye la biografía de Edgar Allan Poe, que habla de su vida. Este, por ejemplo, para diferenciarlo de los relatos, las páginas son grises, que es algo que me pareció muy interesante. Aquí tenemos tres variedades cromáticas, blanco, negro y gris, ¿no? En el mismo libro. Aquí veis, hay varios detalles. Es un libro muy bonito. Vamos a leer El gato negro. La filosofía no tiene en cuenta este espíritu. Y sin embargo, tan seguro estoy de que mi alma existe, como de que la perversidad es uno de los impulsos primordiales del corazón humano, una de las facultades primarias indivisibles, uno de esos sentimientos que dirige el carácter del hombre. ¿Quién no se ha sorprendido a sí mismo 100 veces en momentos en que cometía una acción tonta o malvada por la simple razón de que no debía cometerla? ¿No hay en nosotros una tendencia permanente que enfrenta descaradamente el buen sentido, una tendencia a transgredir lo que constituye la ley por el solo hecho de hacerlo? Este espíritu de perversidad se presentó, como he dicho, en mi caída final, y el insondable anhelo que tenía mi alma de vejarse a sí misma, de violentar su propia naturaleza, de hacer mal por el mal mismo, me incitó a continuar y finalmente a consumar el suplicio que había infligido a la inocente bestia. Una mañana, abrasando a sangre fría, le pasé un lazo por el pescuezo y lo ahorqué en la rama de un árbol. Lo ahorqué mientras las lágrimas manaban de mis ojos y el más amargo remordimiento me apretaba el corazón. Lo ahorqué porque recordaba que me había querido y porque estaba seguro de que no me había dado motivo para matarlo.
Lo ahorqué porque sabía que, al hacerlo, cometía un pecado mortal que comprometería mi alma hasta llevarla, si ello fuera posible, más allá del alcance de la infinita misericordia de Dios, más misericordioso y más terrible. ¿Qué os ha parecido? ¿Os ha gustado, verdad? ¿A qué queréis más? Os lo dije. Es un autor increíble, trabaja muy bien cada palabra, trabaja muy bien cada escena, te hace sentir, te hace estar ahí, te hace vivir. Hay que leer más. Recordar, este mes, ¿vale? Vamos a estar sacando continuamente libros de terror, libros de miedito. Vamos a recopilar un poquito, pues, esas obras clásicas que todos tenemos que leer. Vale, hay gente que no le gusta el terror y que lo pasa mal, realmente. Conozco gente que me dice, no puedo leer esto porque me causa angustia. A mí me encanta el terror. Lo sabéis, es decir, los que me conocéis, sabéis que mis primeros relatos, mis primeras historias, todo lo que yo escribía, todo lo que salía de aquí, siempre era así un poco sádico, un poco macabro. Me gusta mucho. Nos vemos, nos leemos, recordar, suscribiros, escribirme, ponerme qué os gustaría ver, qué os gustaría que os contara, qué queréis. Contármelo. Yo estoy aquí, os escucho. Un besazo, nos leemos.